Rosi, Adois Oges the Oglit Benair, a Sharwit gyda Tomfred y Tanwr a Chrigin o Forwyr eraill. Mae hi'n siarad yn glir ag yn agos ato o stafell weli llwch. Hen gilfo'r clud lle bydw sinau o lyngesau nangori am ei nef dros nos. Ond ar cysgadu'r Captain Cat yn unig y mae Mrs. Probert yn siarad. Mrs. Probert. O hafan glud, Tom. Dere i'r harbwr a gofyn am Rosie.